Alright, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada yang melihat video ini. Jadi, Miss akan tolong sikit lah untuk Kelvin Cycle. Nampak macam susah tapi sebenarnya mudah lah. So, untuk pembentang, iaitu untuk K6, I believe it will be Nikki and also Charlene. And also K7, it will be Fazli and Shukri. Don't worry, I will try to help you to understand about Kelvin Cycle. Okay, jadi kamu kena bagi tahu kawan kamu, Kelvin Cycle ni ada 3 fasa. Yang pertama adalah, ini salah, dia salah nih, carbon fixation lah. Carbon fixation. Kedua adalah reduction. Ketiga adalah regeneration of RUBP. Jadi, kamu kena tahu, sebelum kamu ajar Kelvin cycle, kamu kena relate balik dengan equation photosynthesis. Jadi, kamu kena ingat, pokok perlu apa? Okay, so pokok perlu air. So, tambah H2O. Apa lagi yang pokok perlu? Pokok akan perlukan apa? CO2. So, kamu akan tulis H2O plus CO2 anak panah kepada pokok akan hasilkan apa? Mestilah dia akan buat makanan sendiri kan? Dalam bio, makanan adalah glukos. So, C6H12O6. Alright? Dan apa lagi yang bantu kita hidup sampai sekarang? Oksigen. Nampak? So, I hope you guys can tell your friends that photosynthesis equation adalah a reverse of cellular respiration. Okay, boleh ya. So, dekat sini, kamu kena bagi tahu kawan-kawan kamu ada 3 fasa. Fasa pertama adalah carbon fixation. When we talk about carbon fixation, nampak ni CO2 kan kita guna. Betul? Kalau kita tengok daripada formula pun sama. CO2 kita akan guna. Alright? So, CO2 kita akan masuk dekat sini. Miss akan bagi ke bawah. CO2, I want you to teach 3 karbon terus masuk. Okay. Why 3 karbon? Kenapa 3 karbon? Sebab kita mau hasilkan G3P. Tolong ingat, kita sudah belajar dari chapter lalu, nama penuh G3P adalah glyceraldehyde 3-phosphate. Okay. Kalau kamu ingat, balik dari chapter 5, kita belajar glycolysis, G3P ada 3 karbon. That is why kita akan masukkan 3 CO2. Okay, mungkin ada nota ataupun video yang kamu tengok slide ke apa, diajar satu-satu. Okay, tapi Miss mau kamu ajar kawan kamu 3 sekaligus lah. Okay, kenapa 3? Let's say kawan kamu tanya, kenapa 3? Kenapa 3 CO2? Kenapa ada satu-satu? Kamu bagi tahu je sebab G3P ada 3 karbon. Boleh ya? Okay, jadi dekat sini adalah phase yang pertama. Nih, CO2 masuk, dia akan bind dengan nih RUBP. Kalau kawan tanya, bolehkah guna RUBP? Boleh. Tidak perlu hafal ribulose bisphosphate. Boleh, it's okay. You can use RUBP. And also, you guys need to emphasize this enzyme. Nama enzyme adalah Rubisco. Nama penuh nih dekat sini. Tapi tidak perlu. Kamu cakap Rubisco pun boleh. Alright. So, I want you to say 3CO2 is bind to RUBP by the enzyme of Rubisco to form nih. Okay. So, bila kamu tengok betul-betul, RUBP ada 5 karbon. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tambah 1, 6. Okay. That's why dia akan hasilkan intermediate. Intermediate tu tengah-tengah kan. Jadi, dia akan hasilkan intermediate. Sebenarnya kalau kita tengok level yang lebih mendalam, dia lebih... dia ada nama. Tapi untuk level metrik kita bagi mudah lah untuk kamu kan. Jadi kita bagi C6 intermediate, ada 6 karbon. And you have to tell them, 6 karbon ni sebenarnya sangat tidak stabil. So, bila tidak stabil, you know what happen? Dia akan pecah 2. Okay, bila pecah 2, lagi sekali kita belajar matematik simple. 6 bahagi 2, 3. Nampak ada 3 karbon. So, namanya adalah, kamu pernah dengar, 3PGA adalah 3-phosphoglycerate. Yang Miss selalu ajar, Miss cakap 3PG, 3-phosphoglycerate. Okay, 3PG. Boleh faham? Yang ini untuk phase 1. Phase 2 adalah reduction. Nampak tadi kita ada 3PG ataupun nama penuhnya adalah 3-phosphoglycerate. Di sini kita akan start guna ATP. ATP. Dalam bio, kamu kena selalu tanya, ATP dapat dari mana? ATP dapat dari light dependent reaction yang kawan kamu ajar untuk first hour. Okay, untuk K6 yang si Emilia dengan Sumayah ajar. K7, si siapa ajar? K7, I don't remember. Nelisha I think. Nelisha dengan Azwa dia akan ajar.
Okay. So ATP kita dapat daripada light dependent reaction. Kamu kena beritahu kawan kamu, kita dapat dari situ. So daripada 3-PGA, of course ATP hydrolysis jadi ADP kan. Phosphate group, betul. Kita akan dapat phosphate group. Kena beritahu inorganic phosphate group, wajib. Ataupun nama lainnya adalah PI. So PI, kita akan keluarkan PI, phosphate group akan tambah dekat 3-PGA. Macam biasa, Miss banyak kali beritahu nama bio ni setiap kali kita tambah ke, buang ke, kita ubah, namanya pun akan berubah. Okay, so daripada 3-phosphoglycerate tambah fosfat jadilah 1,3-bis-phosphoglycerate. Sama macam glycolysis. Kalau kamu perasan, dia terbalik je kan? Okay, so dari sini kita akan dapat G3P. Macam mana dapat G3P? Kita guna pula NADPH again. Ask yourself, dari mana kita dapat NADPH ni? Daripada LDR, light dependent reaction. So untuk yang bentang Kelvin cycle nya, kalau kamu belum faham lagi light dependent reaction, memang susah untuk kamu jelaskan Kelvin cycle. So make sure you guys understand dulu LDR, baru kita masuk LIR, light independent reaction, atau nama yang lagi simple adalah Kelvin cycle. Alright, so NADPH dia akan oxidize menjadi NADP+. Macam biasa, Miss bagi tahu redox. Bila NADPH oxidize. Okay, oxidize, dia buang. 1,3-BPG, main character kita akan reduce. Hence the name of reduction. Is that clear? Okay, so sekarang ni, I forgot to mention about this. I just want to mention. RUBP 3, CO2 3. Of course kita gabung masih lagi 3. Kalau kamu tanya, kenapa jadi 6, Miss? Sebab kita bahagi 2. Okay, bila kita bahagi 2, kita dapat 6 dekat sini. Sini pun 6. Sini pun 6. So, ada berapa G3P sekarang? Bila 3 CO2 masuk, kita akan dapat 6 molekul G3P. Okay, kalau nak faham, bagi pandai-pandailah rewind balik ke apa. Alright? So, kita akan masuk bab ini. Di mana kita akan gunakan G3P. Satu G3P ni dia akan keluar. Okay, kita akan keluarkan satu G3P. So, what I want you to know, bila 6 G3P dihasilkan, satu akan guna untuk buat glucose. Ada berapa sekarang? 6 tolak 1, 5. So, 5 G3P ni dia akan masuk fasa kedua di mana kita panggil regeneration of RUBP. RUBP adalah CO2 acceptor ni. Dia akan masuk balik fase pertama. So dekat sini lagi sekali Miss ulang. Dekat sini kita ada 6 G3P. 1 G3P kita akan guna untuk hasilkan sugar, glucose. So 6 tolak 1 jadilah 5 G3P. Again kita akan minta tolong ATP dapat dari mana? Dapat dari LDR. So kita akan guna ATP. And then dapatlah kita RUBP 3. Kenapa? Okay, ini Miss buat maths. Miss buat maths. 5. Sekarang ni kita ada 5 G3P. G3P ada 3 karbon. 5 darab 3, 15. RUBP ada berapa karbon? Ada 5 karbon. So, mari kita buat matematik. 15 bahagi 5, 3. So, that is why RUBP jumlahnya ada 3. Boleh? So, ini sahaja untuk Kelvin cycle. Miss akan tolong, kita akan cuba menyanyi lagu. Okay, dan ada akronim, don't worry. Dan Miss akan cuba bawa plastisin lah untuk kita buat activity. Alright, so I hope this video helps. And do ask me question if you're still unclear for any concept in Kelvin cycle. Alright, good luck. Take care.